Tidak hamrena rong sepi Karbiang Long Autonomous Council N litum dak ASEAN barim lo korsing terang lebang sukiti kacemu along litum tong ponapet MLA benang lo lapen Karbi ritu lapen dak hamren jasmet district headquarter long litum senior citizen benang lo klem rapet dam rapet dak kete geding tum pini jasmet lagi litum kadowe sulang dora ta chini lo Karbiang Long Autonomous Council kecengsi CM anghoy nagiki pia banglo korsing terang alangli trosiket dengan kiti kacubemo pon labang Karbiang Long Autonomous Council sia officially basic talon pon lo na bangso ka talon long jasmet dak litum kete geding tom dan men mahjong jumesen alam cethan ponong lo lapen ke banggilangan dame litum abang putin dak sulang dora lepono litum korsing ti korsing terang lapudat kali litum dak litum Samson Sing ti pantai litum chukimo ponai dak litum langkung habilo litum sarsing terona phanda chukimo ponai litum phan jasamet pet labang soa Karbi longri koman ma bang phusi litum phan nangki khipi tekang nangki dam pi tekang ma hala bang abang putin litum chukimo ponai alang litum hirjume alang litum a blessing hala bang litum kado wetame claim pon apet dam pon apet litum habar along ri aphan intur pon apet ampo asipini dak bang kai litum churu ponai je ke dam tangan bang litum dak branch secretary rong tame litum kache tong apai an ma ong ta ong edat tapini le thota pan ke ong barat ke kali lasene le pini dak media thengno tame chuniri kang tung bang la lo je litum abang putin tame orenga bar sai ka choklem tumle punoi ma party along ke the ding tumle punoi dak ma ke claim dam bari me tumle punoi ma ovi ke mi tumle punoi hala hoya bang pu ma official program long bang litum kachirap kachetu bidi sore lapen kacethan kacimum bang akenang sot na sedaka bang ke litum churu ponai litum ASEAN Dr. Turam mohang phadame ke dam tangan bang litum dak towar jasmen ave hamre na habat boda ke bang ke dam phadame social media long lepuno hadat lame towar sanona bang litum dak towar bang cheng pon bom lo prabjin pen dak forlen atang towar tame tang pon po la pen dak prabjin pen medical 200 bedded hospital ing pon po son dak thak dak kidu ke thak abar sai tame dak litum dak IB dame kim pon bom lo halas dame tum kang pu ponji lasi lohi dame ka chisik dolo lasi dak bang kai litum amrena rong sepi jasmet pen bang putin da chini dak district headquarter pena dak bang litum DC do SP do dak litum apek hidui ke lang tamate ke bang ke dam halo dame do lasi dak litum abang putin da litum claim rapet dam rapet pen litum habar an so bang habar son paprang koning ko bang ni li do e pandai ke tong da litum Sarthi cho di bagai election da dola penon na PGR aputhat sai ke deng ponji jasmet pet lituma tim Karbiang Long chief lo Dr. Turam Long Hangpan churu nangi je sarthi pangchu alam bang litum social media long se bang putin ta hang chot ta ke claim abang litum ajur ding kloi lo ningkan thong kep pen olang litum kisung ke boy la so kisung ke boy litum dam tang Guwahati High Court along son suri do ana kisung dame litum ASEAN sar cherap don pen nona bang pani sehat na men itum thengno pencil DC SP tum pen chingki pen police hang pon pen nona bang hadak ki dowek ke chok che tum haname tharle pon lo la sinon la PGR tali tum ASEAN mane claim pon bom lo la pen alang itum non hat jong lang itum document putha ki di talib lo la pen ron nang kok gi jasmet pet jog bang putamen thur dam tut pen theng thor ma apung ngare ko bang ko di ron pen second nang ko prosi pen si claim pon bom lo dak bang ke kado we litum da chini lo dak high power committee tame sin na so high power committee ma litum excel tumo bang putin sindu kono jasmet pen dak bang party thei doram puch pen hada bang litum ASEAN barem atuman dando elo MLA barem tum da dolo apen yar o ko barem tum da dolo ada kalang litum chekloyon thom pension meeting do bom lo apen meeting do pen si claim pon bom